फुजा मा जायगायाव थाहैनो होनदों? सिलाय मोनगोन बला मोनलै बे आजि एनिमि दङ बेयाव। हा बे मिथिबाय आंखौ बासायदे। सानै एनिमि दंबावो ओजों। सानैल' बुजिबाय। माबायदि जायगा बेनोसै बेगरा खाथियाव Bago रे भाई ऐसे भागो भाग जाओ बिमानि खर'आ गावथारमाने साथाम फैनानै सानै गावथारबायमोन आं ओमफ्राय सानै थाबावबायना Triple kill. Quadra kill. input soalnya input ya gue sih input gue nggak sama Segera bisa lang bayar. No, sini nong jabai. No sini jabai. Dominating. Gozo kaklama saja. Unstoppable. Segera nusin gue pas ya live finisher ba.
Rampage. Kunduz kaldırına bak işte global beyin kundan lazım oluyor. Katar ben takmaya kadar.